completely different. Kinangasa ni kimwe muri amaraso amwe ababyeyi bamwe ariko muratandukanye aha ni kantarangi. That is Lincoln. Murahabanye mbese ni nka Sami na wundi ajya bongitane Karibani naho bahuriye kandi bose arabavanga bavukana na Karibani nta Sami. Hello, Michael. All right, you win. I'll give you Scylla. Just give Link whatever help he needs. Not until I get what I need. Edison Shipping Yard. Sasa Michael yasama adresse bafite guhurira no nahanga ahagere muri minota agiye kumubwira. 5 minutes. Minota 5. Getting it close. He doesn't look. Oya minota vuze gose ni bike cyane gira vuba vuba. Amu adresse. Sasa ako nawo Sara ari. Sara batamutabaye. General ramwivugana. If you had just left that infirmary door locked. Atese Sara ujusubiza ubwenge inyuma kibuka. Iyaba urya munsi warasize ivuriro ryo muri gereza umuryango wawo ufunze. People whose lives would have been saved. Hell, your father. Abantu bose bagiye bajya mu byago bakanapfa harimo naso ni bakabe barapfuye. Iyo tarafashije Michael ngo acike gereza. Alive. Ever think about that? Yubitekerezaho. And now that Michael's returning Scylla to me. None dore Michael saragiye kuyinzanira. Assuming he does return it. Yes, tayigaruye se. A situation where Oya ibaze. Michael were here. Bibaye byabaye reverse. Ari wowe ufite sira Michael arahanga hafunze. Ntabwo se wayizana. Wakora iki? You'd bring it back. For the same reason you left that door unlocked, because you. Ati rwose Michael arahanga hafunze ufite sira wayizana nkuko cyaje byanagenze. Ari mpamvu imwe yaguteye kugira ngo usige umuryango w'ivuriro ryo muri gereza muri Fox River ufunguye. Let an innocent man die. Kuko wanze ko umuntu w'inzira kanengane yapfa. Your heart betrays your better judgment. Byarangiye umutima wawe ugambaniye guca urubanza kubwonko bwawe. You know, you're probably right. Atiko kubivuga nibyo pe. Better judgment the night he stole Scylla out from under your nose. Ndati rwose niko Michael yafashe umunsi nawe umwanzuro umunsi ajyana Scylla yo kuvana imbere akayikwiba nana kwici yakoze umwanzuro w'amafuti iya kwica ko ari ikinazi. Akana karamubwiye bagasiga na tibaga arakatewodoro arakatibaga avane iza tekinike zo kunyuzura. Take it gafate undi aramusuzugura